Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, nampenin pandemi COVID-19 nasional kauningin tedun. Pawehan kasus kantun ring sor panincapan saking rahina sadurungnyane kantos 2.000-an diri. Pawewehan pasien COVID-19 sane kenak kauningin nglangkungin wilangan kasus anyar. Wilangannyane wenten 4.000-an diri. Raris pasien seda wenten 10-an diri. Masai sareng rahina sadurungnyane. Anutin data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 langkungan 2.000-an diri, dadosnyane katah wilangannyane langkungan 6 yutaan diri. Selanturnyane indik pasien kenak wenten langkungan 4.000-an diri. Asapunika taler kawentenan pasien seda kauningin maweweh 17 diri. Selanturnyane pasien COVID-19 sane kantun karawat langkungan 23.000-an diri tur sane keni panglalah dangan COVID-19 wenten langkungan 4.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.